Zunheboto laga public ground te Monday din Ahu Naga Mini Hornbill Festival manaise. Nagaland Tribes Council President Toniho Yepthomi pra koise, atta jati pra Sumi Hoho ke salam janaise. Program laga chief guest to Deputy Chief Minister Yanthoon Patton thakise. Patton pra koise, pandemic hoa karone Zunheboto te 2019 to 2020 te ahibole thaka to ahibole para nai. Patton pra aro koise, Sumi khan laga sobse dangor din te hissa lobole para karone khushi pa janaise. Sumi khan to kile warriors mate koile, Sumi khan to nijor laga theng te khara kuribole pare. Patton pra mass marriage rakha karone Zunheboto Sumi Baptist Church ke bi khushi pa janaise. Patton pra students khan ke mobile phone bhal kam nimite chulabole koise. Tai pra aro janaise, Zunheboto aro Wokha te development naha to mati malik khan laga jhamela pra ase. Etia mobile ahi kena apni khan noghumai lo. You must correct yourself. Ketia bi etu mobile tu bhal kam te cholabi, biya rasta te nocholabi, kena etu bi janai ase. Aji Ahu Naga festival tu khali aji karne nohoi de. Next year November tak Ahu Naga aji ki mani ase, ki kori ase, etu mon te rakhi kena forget and forgive. Jua past life te ki golti korise, etu ki jhagara korise, ki misunderstanding korise, aji pra etu maaf magi kori kena, forget and forgive kori kena, till next year November 14 etu shanti pra jabo lage koi kena etu request kori ase. Ami aji koi ase, jodi solution aha nai koile ami khan February te election hobole ase. Morom pra etu aji Ahu Naga 14 November te to mon te rakhi kena etu Zunheboto district pra jhagara hoise, mara mari hoise, etu ami khan ke hunibo nidibi koi kena etu bi janai. Ekta especially for Wokha district and Zunheboto district. Apna khan to government ke Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.